itu timbulnya dari nafsu mutmainah. Nafsu mutmainah itulah guna awak berzikir tadi. Jadi untuk mendapatkan nafsu mutmainah, Allah menyebut dalam Al-Quran, Allah bizikrillahi tatma'innu qulub, kata Tuhan. Hanya dengan berzikir mengingat ambola, maka hati kalian, jiwa kalian tenang, kata Tuhan. Jadi di dalam jiwa-jiwa yang tenang itulah lahir akhlak mulia tadi. Itulah muka kita berzikir banyak-banyak tadi. Jadi semakin banyak kita berzikir, semakin lemah kekuatan nafsu dalam diri tadi. Semakin lemah kekuatan nafsu dalam diri, semakin full penyerahan diri Tuhan. Jadi itu yang hakikat. Hakikat itu kita kembalikan kepada asalnya balik. Itu yang hakikat. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Datang daripada Allah, kembali kepada Allah. Jadi apapun lah bapak-bapak ibu itu dari Allah datang sado. Kayo dari Allah, miskin dari Allah, dek moncik padi dari Allah, rancak padi dari Allah. Kembalikan kepada asalnya sado balik. Disitulah manusia itu mendapat ketenangan. Disitulah manusia itu mendapat kebahagiaan. Sontiang anak dari Allah juga. Dak sekolah tinggi anak dari Allah juga. Kembalikan kepada Allah sado balik. Apapun yang kita lakukan, maupun di dalam beribadah, maupun di dalam berubudiyah, maupun di dalam beribadah, maupun di dalam bermuamalah. Bermuamalah itu bergaul sehari-hari, itu dikembalikan kepada Allah sado balik. Taat awak itu datang daripada Allah. Tapi apabila awak buat jahat, itu dari Allah juga. Tapi jangan salah Allah, itu salah diri awak. Kecek Imam Ghazali dan elok tu datang daripada Allah, nambuuk tu datang daripada Allah juga. Apabila ditimpa dia awak nambuuk, awak tak boleh menyalan Allah, awak menyalan diri awak. Sebab menyalan nafsu tadi, kekotoran nafsu tadi. Jadi bapak-bapak, ibu, Allah menyebut dalam Al-Quran, innahum fitnatun amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan. Sesungguhnya mereka anak-anak muda yang beriman dan telah kami tumbuhkan petunjuk terhadap mereka. Surat Al-Kahfi ayat 3. Jadi ibu bapak, inti dari futwa itu adalah dia tidak menyaksikan baginya ada lebih dan tidak melihat baginya ada hak. Jadi orang yang lah berakhlak futwa itu inyo dak mencolik kelebihan diri le. Dak nyo saksikan kelebihan diri le. Dan tidak lo inyo colik do haknya ada di orang lain. Itu makna. Jadi inyo dak mencolik kepada kelebihan diri dan tidak lo mencolik inyo kepada haknya ada di orang lain. Tak kala bertanya Nabi Musa akan Tuhannya mengenai futwa, Allah berfirman, apa kecil Allah, Nabi Musa bertanya kepada Allah, ya Allah, apa nan futwa tu jadinya? Jejak Nabi Musa, maka dijawab lah dia Allah, engkau kembalikan dirimu kepada bersih sebagaimana engkau terima dariku bersih. Jadi bapak ibu, yang futwa tu kembali kita kepada kefitraan kita balik. Model apa kita lahir dulu ke bumi, fitrah bersih. Model tu kita balik tu kecil Allah kan Nabi Musa. Aku lah guna berzikir tawi untuk membersihkan diri wak. Jadi bapak ibu, zikir ko ada dua macam Yang pertama zikir hasanah namo. Yang kedua zikir darajat. Zikir hasanah tu yang disebut dek buya kita di Masjid Al-Mutakim Mutang. Kan masuk WC ko zikir, kan mandi ko zikir, kan kamari ko zikir, ko kamari ko zikir, kan itu dinya Mutang. Itu zikir hasanah namo. Kalau zikir derajat kau zikir yang awak ambil ke guru. Awak ambil ilmu zikir kau kepada guru, awak amalkan zikir tu. Itu berbeda. Kalau zikir hasanah kau nyo semata-mata magok pahalo. Di kojon zikir bagi potang kau sekian pahalo. Di kojon zikir kau sekian pahalo. Salah ke tidak salah. Betul juga tu. Tapi zikir derajat kau guna untuk membersihkan hati wak. Supaya kita bisa berakhlak futwa tadi. Bisa kita fitrah kembali kepada Allah. Orang dan fitrah kembali kepada Allah. Kalau apa-apa ibu dan tak kamu colik-coliknya besok. Tak mencoliknya azab kubur, tak mencoliknya titian mustaqim, tak mencoliknya padang masarnya fitrahnya kembali kepada Allah. Tapi kalau seandainya orang yang tidak futwa, kok ada tak bawa nambuuk balik,
lek masuk surga nya dek orang Islam tapi bagandam masuk neraka lu. Babasu masuk neraka lu. Sebab surga tu nya dak menombuh, dak menimo orang kumur. Nah, jadi apa ibu mana ketujuh dah Pak. Kini kan kita berosian atau besok dalam neraka ke panggang. Nah, itu tergantung dewa seorang le. Kini kan kita berosian atau kita fitrahkan atau besok awak lah mati babok sek neraka dulu. Itu tergantung kita seorang. Kita tanya ke diri kita seorang kini kan berosian. Sebab apa Bu? Tujuan kita mempelajari ilmu tasawuf itu ada 3 tujuannya. Yang pertama untuk memperbaiki ibadah awak itu pertama. Ibadah yang nak khusyuk, ibadah yang talalai, sembahyang nampu pupui kenyak kakian pengona. Tu dalam ilmu tasawuf ilmu. Awak pelajari ilmu, awak amalkan zikirnya, disitulah Allah kau bagi kekhusyukan awak. Supaya sembahyang awak dapat hudur hati kita kepada Allah, dapat sembahyang waktu hadir hati kita kepada Allah tahu. Kodaknya kan sebentuk Nabi kita tentu tidak mungkin. Sebab Nabi itu umur 7 tahun lah babola dah doa kan. Ketika salat Mi'raj dah doa lah babola lo cile. Nabi itu gak maksum. Tak sama jawab lah. Yang di bawah Nabi itu ada mahfuz nama. Mahfuz itu lah wali Allah. Apa yang disebut orang mahfuz? Kalau wali Allah itu apa Bu? Inyo berbuat dosa. Tidak maksum lah. Tak sama Nabi. Kalau Nabi memang tak doanya berdosa. Kalau wali Allah nya berdosa, tapi ketika nya berdosa nya lah tahu nya berdosa. Itu kelebihan berdoa. Jadi wali Allah itu ketika nya berdosa nya lah ada rasulnya tahu. Kalau awak kini kan tak, kadang sudah sembahyang wak ge tu berbuat tompek duduk lu masuk ji tu sibuk mata orang tu. Macito naik orang dalam di lu masuk ji wak sudah sembahyang. Tak ada rasul awak. Kalau wali Allah tu nya tahu. Ketika nya berbuat dosa tu nya ada rasul nya langsung. Aku lah berdosa. Kuang lah tersinggung dah. Kuang lah banyak dah. Kuang lah tersakiti dah. Nyober itu tanda. Jadi wali Allah tu apa Bu? Sekalinya minta ampunnya bawa ya aras langsung. Nah, sekalinya maca 10 langsung tobik je mato. Langsung bergoyak, langsung gugur dosa langsung. Itu beda. Sebabnya ibarat mengembek mengembek duit. Kalau dia awak 10 kali gembek bergoyak. Kalau wali Allah tu sekali gembek bergoyak langsung ya tu. Sekalinya minta ampun ke Tuhan langsung bergoyak bumi langsung dia. Itu beda kalau wali Allah. Kalau awak ada laponek dia baca 10 nya dan tayi matur aja mau tobi. Kalau wali Allah tu 2 kali baca 10 nya tayi matur tu langsung tobi langsung. Di situ beda jawab. Jadi doa wali Allah tu memang mustajab. Itu beda. Kalau sempat awak di doa andek wali Allah tu, lah untung awak duit di dunia tu. Sebab doa para wali-wali Allah tu mustajabnya orang tak terhijab leh antara wali Allah jo Allah tadi. Keistimewaan futua ialah dia tidak menganggap bahwa dia lebih dari orang lain dan haknya ada pada orang lain. Maka akan tetapi ada baiknya orang lain atasnya untuk menghilangkan anania, setan dan kekotoran nafsu dan kekuatannya. Jadi orang yang berakhlak mulia tadi Bapak Ibu, orang yang futua tadi, inyo menganggap dirinya tidak pernah merasa lebih pada orang dalam segi apapun, dalam segi ekonomi kah, dalam segi ibadah kah, dia tidak menganggap dirinya lebih pada orang. Dia tetap menganggap dirinya hino di mata Allah tu tahu. Tetap dirinya merasa kurang tahu di mata Allah Taala. Itu orang yang futua tadi. Futua itu terbagi kepada 3 tingkatan. Jadi futua aku adalah 3 tingkatan. Yang pertama, dia meninggalkan khususna atau permusuhan. Bila mana temannya melakukan kesalahan, dia memaafkan zahir dan batin. Bila mana dia hanya memaafkan zahir saja, maka batinnya dalam permusuhan. Itu juga boleh Bapak Ibu ya. Cuman harus kita baca juga kok. Walaupun tak kelakon gitu kok, tapi pelindak menjadi lemu dah Pak. Jadi dalam akhlak futua kau Pak Ibu, antara awak jorang tu, misal kamu buat salah awak, tak dilu je dimaafkan, dimaafkan zahir je batin.
Kalau di luar kita maafkan berarti batin masih permusuhan. Kau mang akhlak Nabi pun aku nak itu tiu. Jadi bapak ibu jemaah, walaupun tak kata tuin Nabi itu dek wak, tapi lah don ni wak untuk sebentuk Nabi itu lah di Allah tu ni pandang dek. Ni wak tadi sebab segala sesuatu tu berawal daripada niat. Kan cinta Nabi kita tentu tak mungkin. Tapi apabila awak ibarat Nabi berjalan di muka, awak lihat yang di belakang tapi lagi kan sebentuk Nabi kita tak mungkin. Tapi kok untuk pengajaran ya wak, untuk apa nama, untuk sebagai pedoman ya wak di dalam kehidupan wak sehari-hari. Ini masih tersedia dan lalai daripada keterliciran teman. Dia harus dapat melakukan kesalahan orang. Dia harus dapat melalaikan kesalahan orang dan melupakannya dan lupa daripada disakiti, agar dia dapat membangun waktu dan persahabatan dengan orang yang menyakitinya. Jadi bapak ibu, kok ada kita disakiti dia orang, awak lupon tu, jangan awak pandang-pandang je. Kadang-kadang kan awak kamu dia tu lah 30 tahun ke belakang tak kono dia awak lepo di dalam ni. Jadi bapak ibu, ada mau cerita seketek, ada abu pengen cari dodak dulu. Apa tu mula 75 tak salah abu. Jadi waktu bujang kenek mungkinnya pernah wasalisi dulu lah, masalah cokak-cokak lah. Jadi sembahyang di geloga, jadi sudah sembahyang di geloga, dinanti doang terus, dinanti doang terus sudah sembahyang. Anak macokak li umur 75 tahun tu, di sini namo, mi je, dan nang tenju 40 tahun ke belakang tak kono je gini lemi je, kita balik gini je. Betul ibu pak, kesempat tidak memohon mati, langsung bukan masuk neraka. Nama cokak-cokak waktu tu sekolah SD dulu, lah umur 70 tak kono je li, dinanti yang sudah sembahyang di tekek keluarga. Tu bapak-bapak ibu, kalau kita mengoneng-oneng juga. Jadi kalau ada kesalahan orang kawak nah lama-lama kita ikhlaskan oleh kita lopen. Ada keburukan orang, kesalahan orang, kita mohon lahir je batin. Mengapa begitu? Kalau tidak begitu bapak-bapak ibu, kita dalam neraka besok papanggang. Kesopu masuk neraka tu. Jadi dan tujuan kita kini bakpo kita mak langsung. Atulah guna kita berzikir tadi, berzikir tawi, supaya hilang lewat penyakit batin wak tadi. Sebab bapak ibu jemaah, Nabi menyebut sifat asad itu sama dengan api yang memakan kayu bakar. Jadi kalau ada sifat iri, dongki, hasad di dalam diri itu nak makan amal ibadah tadi. Awaklah berzikir, sembahyang, apa lewat lape umroh, lape haji, piti lah banyak abi. Ada sifat tu dah, tu nak makan amal ibadah tadi. Dimakan ya amal ibadah dek diri seorang. Jadi cara mangket itu tak dos selain daripada berzikir, jauh wirid mereka kau. Sebab nangka mangket sifat-sifat buruk dalam diri tu tak lo bisa awak dah. Allah nangka mangket, tak lo awak dah. Jalannya kau lah, jauh berzikir-zikir tadi. Jadi bapak ibu, awak berzikir-zikir kau mengundang rahmat Tuhan supaya dia gi awak Allah Taala tu rahmat ke hati awak. Tu mangko berzikir. Kaulah tibo rahmat Allah tu ke dalam hati awak, di situlah menonang ke dalam batin awak. Sojuk dalam kehidupan sehari-hari. Jadi bapak ibu jemaah, Nabi menyebut tak akan masuk surga seseorang tu di amal ibadah dah kata Nabi. Tak masuk engkau ya Rasulullah yo. Jadi yang akan masuk alam surga tu rahmat dan kasih sayang Allah. Bapa cara mencari rahmat kasih sayang itu apalah coba ibadah. Jadi ibadah awak kok jalan untuk mendatangkan rahmat dan kasih sayang Allah. Mak sayang Tuhan tu kawak, mak sayang Allah kawak. Banyak awak zikir, banyak awak beribadah. Jalankan sunah-sunah nanti bawa dek Nabi Muhammad. Sebab apa ibu jamaah dak mau tarasul dak mau. Memang tarasul ke dalam dia mau seorang. Tarasul awak ke dalam batin awak. Memang dak do dayo, dak do payo, dak do kekuatan awak. Memang Allah tu sendiri yang bisa masuk dalam surga. Dak ada ibadah awak. Memang dek kasih sayang Allah tu awak bisa bermarifat. Jadi marifat tu pemberian Allah kawak. Marifat tu pemberian Allah kawak seseorang. Jalan kalau awak berzikir kini.
Mudah-mudahan lama-lama kodaknya kini besok ketika kau mati besok wak lagi Allah tu bermarifat. Sebab bapak ibu, marifat tu adalah modal lewat. Modal lewat untuk menjalani kehidupan dari dunia sampai ke akhirat. Modal lewat. Marifat tu adalah modal untuk menjalani kehidupan dari dunia sampai ke akhirat. Apabila seseorang telah bermarifat ke Tuhan, lebihnya mempunyai modal sawanang bumi je langit wah. Apalah bapak ibu gini ya, dan bumi je langit gini kuah je isi dia giok marifat dek Tuhan lebih godang nilai marifat tadi tu daripada bumi je langit kuah je isi la samo wak je lebih wak nawu modal. Apabila seseorang dagi marifat dek Allah, itulah suatu modal dan godang lebihnya mempunyai modal daripada bumi je langit kuah. Itu bapak ibu yang ambo sobek kok bukan cerita, kok kenyataan bukan dibuat-buat, memang tak rasa dalam batin wak tak ada selain daripada Allah. Nah, itulah guna kita berzikir tadi itu supaya dapat hati itu berjinak-jinak, berindu-rindu dengan Tuhan. Dapat hati itu Allah satu dah tak jantung tu diisi je kelima Allah tu. Allah habis itu bergemuruh zikirullah tu dalam ruh tadi, dalam nyawa tadi tu, dalam batin wak bergemuruh zikir tadi tu. Allah apa lewat tengah malam boleh bapak ibu sembahyang tengah malam dalam konjang tu. Kalau mana nalado ilmu zikir tu cobalah berzikir rasul rawak berjinak-jinak berindu-rindu hati dengan Tuhan. Allah rasul awak keralam batin wak tu. Jadi bapak ibu jemaah, besok ketika hari kiamat itu ketika trompet Israfil diombui, ketika diombui trompet tu trompet yang ke pertama kiamat hari lu kan, trompet yang kedua bangkit, hari kebangkitan. Itu moi orang yang lah mati beribu-ribu tahun ke belakang tu ketika trompet tu diombui jago balik moi tu deh. Bapa kuat bunyi trompet juga. Moi nak letak kubur 2000 tahun hidup le deh. Dek koreh bunyi trompet tu. Cubalah bapak ibu bayangkan. Moi yang letak kubur beribu-ribu tahun mulai sejak dari Nabi Adam ketika trompet diombui malaikat Israfil bangkit sadole hidup sadole itu koreh bunyi trompet tu. Tapi apa ibu jemaah, ada orang yang nak terongong tu deh. Tak terongong deh bunyi trompet tu dulu. Mana orang aturan tadi? Orang yang asik berindu-rindu dengan Tuhan. Orang asik bermurakabah, bermusahadah. Bermurakabah, bermusahadah dengan roh. Jadi bapak ibu jemaah, rasa rindu kepada Allah sejak dari dunia kini. Kau apabila lado je waktu, nyo nak keramu hilang sudah sampai ke akhirat. Nyo kena tambah dek Tuhan tu. Nak keramu hilang je waktu. Itulah ilmu dan disobui dek guru dan tak kalapuk dek hujan dan tak kalokang dek paneh dan tak kerambu di babui ni berkekalan nyawa pagi siang malam dan Allah tu tetap dalam hati awak tu hadir Allah tu dalam hati awak tu akulah ilmu yang nak dipelajari orang kini dokmu mempelajari ilmu kau kini hadir Allah tu tahu dalam batin awak hadir Allah tu di mana awak bergaduh Allah tu kau menolong awak. Apapun lah kesulitan awak langsung tiba pertolongan Allah tu otomatis. Itulah guna kita berzikir tadi. Mudah-mudahan bapak ibu jemaah dapat kita naknya ya berindu-rindu wajah Allah Ta'ala tadi tu. Kini lai awak berindu-rindu tapi di dunia. Ke dunia aja hati awak tu contoh. Ke pangkat, ke jabatan, berobik-obik dunia, ke piti. Kakian je condong hati awak tu. Tak ada hati tu nak maduknya kepada Tuhan. Tak ada hati tu nak hudurnya kepada Allah. Dalam sembahyang itu je. Mari-mari pun dalam sembahyang. Mengapa sembahyang awak tidak umur khusyuk? Karena Allah tu lentamkim awak dalam batin awak. Tamkim makasih itu tutup. Masih banyak hati awak ku mengingek dunia atau mengingek yang lain selain daripada Allah dalam sehari-hari tu. Belum banyak hati awak tu mengingek Tuhan ni.
Atu mangko sembahyang awak nemu kusuk dia. Itulah guna kita pelajari ilmu zikir supaya tamkim dia wak. Zikir tadi itu supaya dawam zikir itu berkekalannya dalam diri wak. Setiap darah, daging, kulit, utak awak, bonak awak dari empuk kaki sampai ke jongobuk menyebut sadar la ilaha illallah, la ilaha illallah. Menggari sebatang tubuh awak dek baca la ilaha illallah. Menggari sebatang tubuh awak dek membaca kalimah Allah Allah tadi itu. Apabila istiqomah awak mengamalkannya akan ditambah oleh Allah tadi. Apabila istiqomah mengamalnya akan ditambah oleh Allah tadi. Jadi kita lanjutnya yang kedua, tingkat yang kedua adalah mendekati orang yang menjauhi akan engkau setelah mereka itu membantu engkau untuk memecahkan nafsumu dalam melihat kekurangan nafsu dan utusan Allah untuk melaksanakan hukumnya, menghapus dosa kesalahanmu dan sebagai pelatih untuk melatih agar jangan timbul kerusakan dan keburukan lagi pada dirimu pada masa yang akan datang. Nah, jadi ya bapak ibu, apa guna kita memohon orang tadi, apa guna kita memaafkan kesalahan orang tadi untuk melatih-latih nafsu, untuk melatih-latih diri. Sebab apa ibu jemaah, apabila Allah tu kan memperkenalkan dirinya kepada seseorang tu, ia diperkenalkan diri itu Allah je ujian. Apabila orang menempuh perjalanan spiritual, apabila lah banyak ujian di bawahnya, itu tanda Allah akan bagi pemahaman ke orang tu nanti lu pengone nanti lu ke. Ada beko ilmu kan lagi Allah tu ke dalam batin beko. Nandak diketahui, nandak obir awak lun. Tapi Allah tu kalau kan bagi ilmu kepada seseorang tu diuji dulu. Kebanyakan orang ni suka gagal. Asal diuji Allah seketik nyolah langsung balik langsung. Macam-macam beko. Ada ujian dek kawan, ada ke ujian beko, ada ujian beko, ada je beko ujian dek jibili tu jojok ke guru. Ada ujian dek jibili tu jojok kepada kawan. Kalau awak tak bisa melewati itu, kok banyak orang gagal sih kok. Dalam menempuh perjalanan usul kepada Tuhan tadi. Sebab Allah tu akan bagi pemahaman kepada seseorang tu melalui ujian. Kayu ujiannya. Pokoknya ujian. Asalnya banyak orang tu menempuh ujian di dalam menempuh perjalanan spiritual kok, itu tanda Allah sayangnya. Itu maka Bapak Ibu wali-wali Allah tu kalau tak ada lagi ujian itu hanya berdoa ke Tuhan. Lagi lampu ujian Tuhan. Sebab dia ketika awak dapat ujian tadi itulah di situlah awak tambah nyata awak kekuasaan Tuhan tadi. Tanda misalnya awak dikecu orang misalnya, awak diotawang misalnya, itu kan boleh awak. Tapi apabila awak kembalikan kepada Allah, lihat di situ nyata Tuhan awak. Dikecu orang, dari Allah juga mah. Allah juga dah gaya orang tu ngecu awak. Awak manggil ayam gini kan, tiba dili kau picak bayi orang kau, disandarkan kepada Allah lihat. Nama ngecu awak tu orang, tapi itu dari Allah juga. Jadi apabila seseorang telah banyaknya dapat ujian di dalam menempuh perjalanan spiritual kok, itu tanda Allah tu kemagi pemahaman, tanda Allah tu akan memperkenalkan dirinya kepada seseorang tu. Jadi bapak ibu kebanyakan orang hanya sih kok gagal. Diuji hujan sengene nyolah tak bisa boleh. Tapi kalau orang-orang yang lah mulai dibukaan ya Allah mata batin tadi tu nyolah dorek lelo. Pokok wak berjalan tu. Memuliakan orang yang menyakitinya jika dia menganggap orang-orang tersebut telah banyak berbuat baik terhadapnya, maka berhaklah mereka itu untuk dihormati dan dimuliakan, dan memaafkan dengan kelapangan dada, tidak dengan menyembunyikan kemarahan dan menahan kesusahan. Jadi bapak ibu, misalnya nama contoh tadi, awak disakiti orang atau awak diotak orang, itu memang awak maafkan dengan kelapangan dada. Awak mohon je lapang dado supaya mak jangan jadi penyakit di dalam batin awak. Tu. Tingkat yang ketiga, tidak berhenti dalam perjalanan
dengan melihat dalil. Aku siko banyak yang apa-apa ibu kan di dalam perjalanan menuju kepada Allah jangan tawanti wa kalau tak ada dalil lah. Sebab ilmu hakikat ko inyo dak pakai dalil akal dan dalil nakal. Dalil akal tu ke apa? Nakal tu Al-Quran hadis. Jadi untuk menempuh hakikat atau untuk mengembalikan kepada asal tu itu dak pakai dalil akal dan dak pakai dalil nakal Al-Quran hadis lah. Nyo dalil hal dan zuhud. Hal tu letak di hati, ilmu letak di kepala. Jadi orang yang menempuh perjalanan rohani tadi itu hanya ilmu hal di kalbu kalau tak ilmu hal dan zuhud. Apa disebut zuhud? Zuhud tu orang yang terbebas daripada hawa. Hawa maksud tadi itu keinginan. Tak ada keinginannya karena lain itu. Atau berkurang keinginannya karena lain selain kepada Allah. Itu disebut dengan zuhud tadi. Tidak kita jadikan akal untuk mendapatkan hakikat. Ibu bapak ibu ya. Yang pertama tidak berhenti dalam perjalanan dengan melihat dalil. Tidak kita jadikan akal untuk mendapatkan hakikat. Karena mendapatkan hakikat dengan nur kasaf, yaitunya petunjuk dari serta Al-Quran dan hadis. Karena dalil akli penyebab kita berpisah, bukan untuk mengumpulkan kita dengan Allah. Sebab cahaya akal hilang ibarat cahaya pelita dibanding dengan cahaya matahari, yaitu cahaya hak. Jadi Bapak Ibu jemaah, untuk mendapatkan bermarifat kepada Allah, ia tak pakai dalil akal itu. Pakai cek guru kita apa putih kepala aja. Tak pakai okey lagi. Baputui kepala aja. Jadi apabila kita masih memakai dalil akal, itu akan membuat kita berpisah dengan Allah. Tak akan membuat adokek je Tuhan. Jadi Bapak Ibu, di dalam kita mencapai hakikat tu, dalilnya hal dan zuhud. Untuk mendapatkan hal dan zuhud kok, itulah guna awak ambil ilmu zikir. Ambil ilmu zikir, zikir qalbu awak, supaya masuk waridah-waridah petunjuk ke hati awak. Di dalam awak menempuh kehidupan dari dunia sampai ke akhirat. Dan tidak dicampuri maksud dan tujuan dengan imbalan dan maksud diri. Kita tidak boleh mengharap imbalan dan maksud diri sebagai hamba Allah untuk berubudiah kepadanya. Sebab yang demikian itu kita kategorikan budak nafsu, bukan budak Allah. Jadi Bapak Ibu jemaah, di dalam kita berubudiah dan di dalam kita bermuamalah itu awak tak mencari maksud diri dan keuntungan diri. Awak semata-mata hanya kerana Allah. Jadi awak beribadah kok tidak dek awak surga, tak dek takut neraka, tak awak pahala itu. Sebab kalau orang masih ada mau awak selain daripada Allah, itu masih kotor nafsu. Itu masih kotor nafsu. Itu masih budak nafsu. Lalu jadi budak Allah lagi. Jadi orang apabila meminta imbalan kepada Allah di dalam beribadah, itu masih menjadi budak nafsu, bukan budak Allah. Kalau jadi budak Allah tu, kalian tahu budak lah kan nama, penjopik dan jauh, pangkek nama orang, nama budak. Kalau budak tentu bakpo kecek majikan, sembayang kecek majikan sembayang. Puasa kecek majikan puasa. Tak boleh baru awak balik awak budak. Bakpo kamu tak balik. Kalau awak budak aku tentu bakponya raja awak. Habis itulah antara je Allah tadi. Tak ada bawa awak balik lagi. Sebab kalau orang masih bawa balik, itu masih jadi budak nafsu bu. Ulun jadi budak Allah lagi. Dan menghancurkan oleh nur hakikat akan rasam diri, derajat yang pertama dan yang kedua, dan menghancurkan oleh nur hakikat akan rasam diri, derajat yang pertama dan yang kedua merupakan suatu sifat atau akhlak. Tahan disakiti, memaafkan ketergelinciran dengan tidak nafsu, tidak mengharapkan syafaat atau mohon maaf dari orang yang berbuat kesalahan,
Sebab demikian itu kita belum bersifat futua. Karena futua ialah orang yang telah bersih hatinya, terlihat dalam hati cahaya orang yang dicintai, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga dapat menghilangkan wujud selain Allah, termasuk dirinya. Maka inilah yang dimaksud dengan nur hakikat, itu dapat menghapus rasam diri. Jadi ya Bapak Ibu, sakit lain, itulah guna kita mempelajari ilmu hakikat. Jadi apabila kita bersyariat saja, itu kosong. Apabila kita berhakikat saja, itu batil. Nah, jadi ibarat syariat hakikat kok ibarat kulit jo isi. Kalau kulit rancak, isi busuk, tak jauh mau dimakan. Atau sebaliknya, kulit misalnya busuk, isi rancak, tak jauh mau dijual. Jadi antara syariat dan hakikat itu memang tak bisa dipisahkan. Bapak itu bapak ibu, kalau syariat kau ketika badan sehat, ijolai. Sehat badan, tolok masaji 5 kotu, tolok kosu 5 kotu. Tapi lah sakit, 2 hari, 3 hari, kau lebih 7 masuk di masa sakit le. Jangan sembayang le, ambil ulu, tolok le apa kita amalkan situ. Kalau kita tidak mempelajari ilmu hakikat. Tapi kalau orang ilmu hakikatnya tidak ada. Dalam keadaan apapun dia beramal tuh. Dalam keadaan sakit kah, dalam keadaan sehat kah, ini amalan batin. Amalan kalbu, batin, amalan ruh. Ruh itu tidak pernah mati-mati. Jadi ya Bapak Ibu, kalau mau memahami, memang sangat wajib kita mempelajari ilmu hakikat. Sebab antara syariat dan hakikat kok tidak bisa kita pisahkan. Ya hakikat kok lah kita bawa balik besok. Syariat kok kita tinggal. Syariat kok ketika badan lesehat badan, tolok. Ayat tu syariat kok cik lewi tulok, mambi uluk. Kan lah tahu wak diurendek buyawa. Ketika badan sehat, lah tolong ambil uluk cina tu. Kalau sakit badan apa cara kau ambil uluk pada tulis. Lain loleh. Jadi syariat kau apa ibunya berubah. Tak sama je hakikat kau. Hakikat kau tak pernah berubah. Sejak dari pertama Allah menciptakan Nur Muhammad esok sampai ke akhir zaman, hakikat kau tak akan berubah. Dan hakikat kau pun tak akan ada kedustaan situ. Dalam hakikat ilmu alam hakikat kau nya kejujuran yang ada situ. Kalau dalam alam syariat kau masih ada kedustaan. Pagi janji wak ayam rogo 30. Pagi lah kamu atau naik rogo. Tu ilmu alam. Tapi kalau ilmu hakikat tak. Kalau orang yang duduk di hakikatnya tak boleh. Apa dan kalau dari mulut itulah yang ada dalam batin. Apa zahirnya itulah batinnya. Apa batinnya itulah zahirnya. Kalau orang yang berhakikat. Jadi Bapak Ibu, kalau amalan syariat itu ada batin. Namun sabui, ada batin. Ketika badan sehat, kuat awak lai. Tapi ada yang lali mau boleh hari. Bahkan ada sebulan kita tolok dia kasuinya. Tak tolok cie lo. Mengari tak tolok dia jaga sembahyang. Di situlah kita menggunakan besok ilmu hakikat yang kita pelajari. Di situlah kita besok akan akan lebih istiqomah mengamalkan hakikat. Jadi ya Bapak Ibu, telah bersih hatinya, terlihat dalam hatinya cahaya orang yang dicintainya, yaitunya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga dapat menghilangkan wujud selain Allah, termasuk dirinya. Maka inilah yang dimaksud dengan nur hakikat itu, dapat menghapus rasam diri. Demikianlah uraian akhlak futua yang harus dapat dimiliki oleh umat Islam di mana dia berada. Jadi Bapak Ibu, kini ilmu lah yang kurang dibicarakan orang. Kurang benar membicarakan. Paling-paling orang disuruh-suruh lah nanti mempelajari atau membicarakan. Kalau di tempat lainnya itulah bidek golak jadi. Jadi Bapak Ibu jemaah, itulah dari ambo, mudah-mudahan bermanfaat untuk ambo, bermanfaat untuk kita bersama. Mudah-mudahan kita mendapatkan kemenangan kehidupan dari dunia sampai ke akhirat. Seketik lain Bapak Ibu, apa guna kita mempelajari ilmu hakikat kok untuk menghilangkan sirik kafi namo. Di sirik itu dua. Ada sirik jali, ada sirik kafi. Yang sirik jali kok sirik joleh. Joleh awak menyembah patung, menyembah berhala, menyembah kayu.
Wah, kalau gini kan nak doa menyembah tu lero. Jadi kita ambil kini apa yang disebut dengan sirik. Sirik kau bapak-bapak ibu, awak buat tandingan Allah tu, tu nak sirik. Awak tandingi Allah tu. Awak tandingi Allah tu jo kayu. Awak tandingi Allah tu jo batu. Awak tandingi Allah tu jo api. Itu sirik jali dia mau sirik joleh. Kini tak ada awak tandingi dah. Kalau sirik kafi tu awak tandingi Allah tu jo diri awak. Awaknya awak nan pandai, awak nan gagah, awak nan bisa, awak nan sembahyang. Awaknya awak sadar. Jadi apa-apa bu, kalau kita tidak mempelajari ilmu hakikat, kita menyembah diri kita tahu. Kita menyembah diri kita. Sebab ketika ada aku tadi tu, anania nama tu, anania diri. Ketika ada keakuan diri tadi tu, sebenarnya kita tak buat Tuhan ketika tu. Muncung kita lah menyebut. Allah akbar muncung kita lah. Cuma dalam batin kita tadi tu tak mengakui Tuhan ketika tu. Apa itu? Nyo masih menyembah diri. Keakuan diri, anania diri, wujud diri. Itu nih sebut dek para ulama sufi, wujud diri itu ada dosa godang dek Pak, yang tiada tandingannya. Wujud duka zambun laka, wujud dirimu itu dosa bagimu. Wujud diri itu adalah mahkota setan. Terhancurnya hidayah ilahi Rabbi, jalannya ikut tarekat sufi. Itu jalannya. Jadi wujud diri itu mahkota setan. Adi wujud diri tadi itulah setan bermainnya. Jadi sebenarnya kecek kaji Buya berpetang, setan itu sebenarnya menghiasi sebenarnya. Jadi yang setan itu di wujud diri tadi, di adanya aku tadi itu. Anania diri namanya, anania diri atau wujud diri atau rasam diri. Situlah yang menghijab wajah Allah Taala. Apabila hilang wujud diri, disitulah nyata wujud Allah. Disitulah nyata wujud Allah, sifat Allah dan perbuatan Allah. Tapi kalau masih tak tutup awak dek wujud diri awak, disitulah awak menyembah diri awak tu. Di situ sangat perlu kita mempelajari ilmu hakikat. Kalau kita tidak mendalami ilmu hakikat, kita tidak terlopeh dari sirik kafi, sirik yang tersembunyi dalam batin awak. Itu bapak ibu siapa orang yang lah ada pemberian Tuhan, dia pahamnya apa nama sebut. Wujud diri tadi, wujud duka zambundaka, wujud dirimu telah dosa yang tidak tandingannya. Jadi wujud diri itu mahkota setan. Terhancurnya hidayah ilahi Rabbi, jalannya ikut tarekat sufi. Ketika seseorang habis wujud diri tadi itu, disitulah seseorang itu tidak berpegangnya kepada alam dan tidak berpegang kepada dirinya. Itulah orang yang habis gantungannya kepada alam dan kepada dirinya. Itulah orang yang bergantung semata-mata hanya kepada Allah. Itulah Allah menyebut dalam Al-Quran, bergantung kepada tali Allah dan tak putih-putih. Jadi apapun yang mau sebut kau, bapak bukan sekedar cerita seremonial yang mau sebut kau. Kalau orang mengamalkan yang mau sebut kau, nyo kamarason seorang terlebih. Jadi kaji hakikat kau bapak ibu bukan kaji cerita seremonial, bukan pelamak-lamak otak. Bukan pelamak-lamak kaji, bukan pelamak-lamak Pak jemaah kami, itu loh. Kaji hakikat kau apabila kita amalkan, diagi kita di Allah Taala ilmu pada nak dagi di guru. Itu akan kita rasakan seseorang ke dalam diri kita. Bukan kaji pelamak-lamak amak kami jemaah tu pelamak kaji, bukan itu. Kaji hakikat kau. Sebab dalam kaji hakikat kau, awak berhubungan dengan Allah, bukan dengan makhluk. Itulah hakikat kau lah, orang yang bisa mengembalikan segala sesuatu kepada asalnya. Di mana asalnya? Asal awak dulu tak ada. Itu dia sebut sifat dulu tadi wujud. Wujud tu arti ada, tu sifat Tuhan. Jadi wujud mahat tu milik Allah. Kalau awak sifat awak ada mahat tu tiada sama sekali. Jadi wujud mahat itu adalah wujud Allah. Kalau wujud awak kok ada mahat nama, ada mahat tu tiada sama sekali. Yang wujud Allah, awak tiada. Dan tu kidam tu dahulu. Jadi orang yang lah hilang wujud diri tadi, itulah orang yang tauhid irfani nama, tauhid hakiki, tauhid izati nama. Orang yang lah kembali kepada masa gidamnya Allah. Gidam dah tiada ulu. Tak ada ketika tu. Langit lu ada, bumi lu ada, bintang lu ada, waktu pun lu ada ketika itu. Orang menyebut waktu yang disebut paham wadatul wujud. Jadi paham wadatul wujud kau bukan menyatu aja Tuhan. Mana akan menyatu Tuhan awak je tak ada ketika itu. Gidam. Apa arti gidam? Dahulu.
bakok kekal, yang kekal Allah, yang awak tak, awak akan fana, akan hancur. Jadi Pak Ibu, sifat-sifat 20 tadi itu, akidah 50 nama, itu kalau kita tidak akidah 50 tadi, 20 sifat yang wajib di Allah, 20 sifat yang mustahil, satu sifat yang jaiz, ompek sifat yang wajib dari Nabi, ompek sifat yang mustahil dari Nabi, satu sifat yang jaiz untuk dari Nabi. Kalau tidak kita dalam ni 7 tarikat, itu sebagai cerita repek lawaknya. Tapi apabila lah kita dalami 7 tarikat, disitulah kita merasakan akidah 50 tu dalam batin, wak. Tak diokil lagi, tak ada dalil lagi. Masuk akidah 50 tu baca hayo ke dalam batin wak tadi. Disitulah wak bisa menyatakan wujud gidam bakok tadi. Tapi kalau kita tidak menalami 7 tarikat dan hakikat, itu sekadar ilmu pengetahuan ada rawaknya. Wak apa rawak? 20 sifat yang wajib sekadar apa rawaknya. Cuman itu tak tangkim dalam batin wak. Jadi bapak-bapak, ibu-ibu, itulah tauhid tasawuf untuk akidah 50 tadi itu, supaya nyoba cahaya dalam batin wak, bisa wak rasakan dan menyaksikan akidah 50 tadi. Itulah jalannya awak harus bertorikat dan berhakikat marifat itu kemudian Tuhan ke kita seorang-seorang. Jadi bapak-bapak, ibu, itulah seketik dari ambo. Mudah-mudahan bermanfaat untuk diri ambo, bermanfaat untuk kita bersama. Mudah-mudahan dibukakan oleh Allah Ta'ala hati kita, dibukakan oleh Allah Ta'ala marifat kita. Sebab apa-apa ibu, orang yang bermarifat, itulah modal yang paling godang dari dunia sampai ke akhirat. Itu modal lewat untuk menarungi, untuk menjalani kehidupan dari dunia sampai ke akhirat. Itulah bapak-bapak ibu, sekian dari demikian. Ambo sudahi dengan billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kita minta ke guru kita segenek, Pak Donan tinggal dak boh, lumpang-lumpang menyisi kepada guru kita Pak Malin, kita persilakan dengan waktu yang lebih tersedia leh. Panjang leh. Ya, kuliah nasihat-nasihat lah ke kami.